Oke seluruh, hari ini kita mau unboxing tromol Vixion new ya, merek Zoks. Jadi tromol ini tromol aftermarket ya, saya beli online. Teman-teman, tromol saya yang saat ini saya pakai udah gal-gal, nggak normal lah jalannya. Jadi saya mutusin buat beli baru lagi, tapi ganti ya. Jadi seperti ini tromolnya. Call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down. I fight even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. Merek Zoks. I'm alone, I'm alright. It's so cold. Saya nggak tahu ini tromolnya kuat apa kagak, tapi nanti bakalan saya coba. Kalaupun kuat bagus, bakalan saya rekomendasikan kepada teman-teman buat beli. Jujur harganya lumayan murah sih, 136.000, terjangkau lah. Ini penampakannya ya. Kita lanjut unboxing ke barang berikutnya. Ini namanya kaliper pala babi Vixion new belakang ya, kaliper belakang. Jadi ini, saya bakalan lewatin aja proses unboxingnya ya. Nah ini dia kaliper belakangnya Vixion new ya, merek Yamagata. Saya bukan beli yang ori ya. Di sini motor saya coba untuk dijadiin eksperimen barang-barang aftermarket. Jadi ketakar bagus, bisa dijadiin rekomendasikan buat teman-teman semua yang mau ganti kalipernya. Mungkin piston kalipernya udah bermasalah, terus takut barangnya murah tapi nggak bagus. Jadi sini saya jadiin motor saya sebagai bahan percontohan. Mungkin nanti teman-teman juga bisa beli. Nah ini dia kalipernya. Kemarin saya beli, kiraan saya mungkin dapatnya cuman kalipernya doang ya, bracket sama piringan cakramnya nggak dapat, tapi ini dikasih satu set komplit dari bracket, terus kampas remnya dikasih, terus kalau babinya juga dikasih. Ini ya nampakannya seperti ini ya, kaliper belakang new merek Yamagata. Nanti kita bakalan bawa ke bengkel coba untuk dipasangin. Jadi ini dia dua produk aftermarket yang saya belanjain. Nanti bakalan saya bikinkan video pemasangannya
sama pemakaiannya selama ya mungkin 2 hari, kalau nggak seminggu saya pemakaian baru saya bikin lagi videonya. Oke.